o część artystyczną w wykonaniu klasy 8. Całość postań. Baczność. Sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Malutki los na parstkę pić, z dala od sobie.
własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówką sobie ubić. Oblasku próbna mówić dymieje, oblasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakuj, że są one jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiane dym, jak drzewo z nagła powalone, któremu wyrwał wiatr korzenie. Nie oszczędzaj siebie, kto nie zna jej cierpień i głos jej przytłumi,
Nikt z miłości i kochać nie umie. Przyjdzie bolec tak samo jak ty tysięcy.
załatane serce mi dziś tak cudnie gra. Zostanie listopadowe upadło. W 1863 roku wybuchło powstanie zwane styczniowym. Ono również zakończyło się klęską. Powstańców zsłano na Sibir, ich rodziny poddawano represjom. Ale Polacy nie poddawali się. Rozwijała się polska kultura, a młodzież w domach poznawała historię i język polski. Czuła się patriotycznie pieśni. W 1914 roku wybuchła wojna pomiędzy zaborcami Polski, Rosją, Niemcami i Austrią. Polacy nie chcieli walczyć przeciwko sobie w szeregach wrogiej armii. Wojna trwała 4 lata. Szybota wola, różaną po sokach z dziewczęta spod parasola, żołnierski włożył strój, błękita usta marzenie, w koszyku granaty dwa i zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiąta letniego dnia. Dziewczyną z granatem w ręce, dziewczyną w zielonej sukience, Warszawa się zgoni i walka trwa. Thank you.
wrócić do domu, a przez kilka lat zacząć nowe życie w niepodległej Polsce, II Rzeczypospolitej. W oddali, hen w oddali, jakaś puna się pali, szczęk słychać tu pod nóg i pokój z zimnej sali, w jasnym słońcu się pali i zagrzmiał złoty róg i otośmy dotrwali. Niepodobna oddać tego upojenia, tego szału radości, jaki ludność polską w tym momencie ogarnął. Po 123 latach wysły kordony. Zjednoczenie, własne państwo, na zawsze. Chaos to nic, będzie dobrze. Cztery pokolenia nadaremna tą chwilę czekały. Piąte dokonało. Od rana do wieczora gromadziły się tłumy na rynkach miast. Robotnik, urzędnik wrócą pracę, chłop wrócą rolę, leciał do miasta, na rynek, dowiedzieć się, przekonać się, zobaczyć wojsko polskie, polskie napisy, orły na urzędach. Dumnie noś głowę, bowiem wytrwałeś i nie skalałeś oszukańczym słowem serca nie warg. Oto mój naród czekał z głęboką wiarą, czekał na nowy świt. Wolność to więcej niż kwiaty na łące, czy ptasie śpiewy, które tak kochałem, czy widok daje próby gitniących, do których wracałem. To wszystko to wolność, lecz wolność to o wiele więcej. To sam twój oddech i duch, jeszcze więcej. Oddech oddechu, duch twojego ducha. Kiedy masz to wszystko, wtedy jesteś wolny. Zasady rozkwitające wolnością narodu, za przyjazne śmierci życie, za gałązkę jabłoni, dziękujemy szczęśliwi. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lec stosem własnym dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz po ludziu z podziemia, z ludów jedyny ty, lud czysty w dłoni, co swych zabawców zdumieniem oniema, iż tym zwycięża jedno, że się uroni. Dzisiaj, na szczęście, żyjemy w wolnej Polsce, na terenie której nie toczył się wojna. Chcemy zwalczyć, musimy pracować, a nigdy nie możemy zapomnieć o tym, którym to zawdzięczamy. Pamiętajmy, że ojczyzna to dobro najwyższe i trzeba ją ciągle umacniać i sternej straży. Nie zapomnijmy o roku 1939 i latach powojennych. Jakże mi nie mówić o tych dniach radości, o tej chłodnej jesieni, gdy w szumiącym wietrze szedł nad miastem rodzinnym pierwszy powiew wolności. Kiedyśmy pełną piersią pili to powietrze, nocą w ciemnych alejach stłoczeni szpalerem, czekając, aż rozbłyśnie świt nas belwederem. Polska to kraj piękniejszy od innych, wśród grusz i topu dom rodzinny. Być może są ziemie piękniejsze, noce gwiazdistrze i ranki jaśniejsze. Być może, lecz serce jest droższe, piosenka nad Wisłą i piasek mazowszy. Zdjęcia.
niepodległości przez Polskę, 65-lecie naszej szkoły. Zapraszamy księdza kanonika Mirosława Bończoszka, proboszcza parafii pod wezwaniem świętej rodziny. Pana Lecha Lepianko, dyrektora Biura Obsługi Szkół gminy Chełm. Pana Wojciecha Chudowę, przewodniczącego Rady Rodziców. Julię Chudową, przewodniczącą samorządu uczniowskiego. Pana Janusza Stankowskiego, pracownika Szkoły Podstawowej w Żółtańcach. I panią Marię Limczyńską, dyrektora Szkoły Podstawowej w Żółtańcach. I synu poświętego. Boże, ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś pomiłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech, brak nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy, złości, oddali swoje doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę i przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Pobłogosław tę tablicę, którą zakładamy na pamiątkę stulecia odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę, ufundowaną i powieszoną w roku 65-lecia powstania Szkoły Podstawowej im. Księdza Józefa Dąbrowskiego w Żółtańcach.